Ohin loron 20 fulan Maiu tinan 2024, Timor-Leste selebra restaurasaun independénsia ba dala 22, maibé sei iha dezafiu barak. Defensoria Públiku Jerál, Câncio Xavier, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa serimónia isar bandeira iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, segunda-feira, loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Tuir nia, ofisialmente Timor-Leste tama idade ona ho selebra ba dala 22, maibé nasaun iha dezafiu barak, la'ós Timor-Leste de'it, maibé nasaun seluk mós nia ezisténsia tinan barak ona sempre iha dezafius. Nia hateten, konstrusaun Estadu ne'e, setór hotu tenke la'o. Tanba konstrusaun Estadu ne'e la haree setór ida de'it, maibé konstrusaun Estadu ne'e setór hotu-hotu tenke la'o. Nasaun tun, konsidera hanesan ema karik nia 22 anos ne'e, ita sura hamutuk ho ida ba referendu ne'e, konsidera hanesan 24 anos. Ofisialmente ita tama iha 22 anos de idade nasaun nian. Ita iha dezafiu barak, iha nasaun ne'ebé de'it, la'ós Timor-Leste de'it. Ita hahú atu halo konstrusaun Estadu ne'e. Konstrusaun ne'e la haree de'it ba iha setór ida de'it. Konstrusaun Estadu ne'e iha setór hotu-hotu tenke la'o. Apoiu ba malu ne'ebé ita la haree de'it kona-ba iha setór justisa. Maibé setór justisa mais importante mós atu bele promove demokrasia no Estadu de Direitu ne'e importante mós, tan ne'e kualidade rekursus umanus no mós rekursus ne'ebé natoon atu bele fasilita hodi dezenvolve setór justisa ho di'ak. Signifika katak kuandu setór justisa ho di'ak, iha ema bele atrai mós be investidór sira dehan katak seguransa jurídika iha Timor ne'e di'ak, seguru ne'ebé ema atrai ema investidór sira mai. Iha serimónia selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 22 ne'e, prezensa husi bainaka espesiál Sultan Brunei Darussalam, inklui Primeiru-Ministru ho nia membru governu sira, Prezidente Parlamentu Nasionál ho deputadu sira, Prezidente Tribunál Rekursu, eis-Prezidente Repúblika, eis-Primeiru-Ministru, Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Komandante Jerál PNTL, inklui komunidade sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.